dan juga para panel untuk hadir pada forum kita pada pagi ini. Semoga kita semua memperoleh manfaat yang berguna dari sesi perkongsian ini, insya-Allah. Baik, bagi memberkati lagi majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama membacakan umum kitab Al-Fatihah bagi mereka yang beragama Islam. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk makluman hadirin, delegasi Nusantara pada hari ini ataupun nama penuhnya Delegasi Nusantara Bicara Intelek 4 Penjuru, buat julung kalinya dilaksanakan secara atas talian yang menggabungkan 4 buah negara Asia Tenggara, iaitu Malaysia, Singapura dan Brunei dan juga Indonesia. Jadi, perbincangan kita pada hari ini adalah untuk bertukar-tukar pandangan mengenai belia-belia yang merupakan penerus masa hadapan sesebuah negara. Untuk makluman para hadirin juga, program ini sebenarnya berlangsung selama 3 hari, iaitu bermula daripada 12 November 2021 semalam dan sehinggalah ke 14 November 2021. Jadi anda boleh ikuti program ini selama 3 hari dengan pelbagai aktiviti yang kita akan adakan mengikut tentatif yang telah dirancang. Para penonton sekalian, tajuk perkongsian kita pada hari ini adalah politik dunia, apa kesan kepada negara Asia, yang akan berkisarkan tentang hubung kait antara politik dunia yang berlaku sekarang dan juga yang telah berlaku dengan kesan-kesan ataupun reaksi terhadap negara-negara ASEAN pada hari ini. Jadi sebelum saya memulakan perkongsian pada hari ini, eloklah saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya sendiri Muhammad Akbar bin Ahmad daripada Kelab Orator Unit Bahasa Melayu UNIZA yang merupakan moderator anda pada pagi ini. Seterusnya kita akan mula untuk memperkenalkan tetamu ataupun panel-panel terhormat kita, iaitu daripada Indonesia, Saudara Hendrik Kurniawan, merupakan mahasiswa Hukum Tata Negara, Fakultas Syariah dan Hukum. Kemudian panel Brunei, Siti Nur Masawani binti Haji Muhammad Yusof, merupakan mahasiswa Bachelor of Law and Bachelor of Syariah Law, Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Dan terakhir pada pagi ini adalah panel daripada Malaysia, Saudara Muhammad Zul-Zarif bin Zakwan, merupakan mahasiswa Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang, Fakulti Undang-Undang dan Hubungan Antarabangsa. Buat mereka yang baru masuk, saya nak maklumkan bahawa kita tidak dapat bersama-sama dengan panel Singapura, iaitu Saudari Nora Zira binti Muhammad Amin kerana beliau ada masalah kesihatan. Jadi pagi ini kita akan terus juga berbincang bersama dengan 3 panel daripada Indonesia, Malaysia dan juga Brunei. Baik, sebelum kita teruskan perkongsian pada pagi ini, saya ingin mengulas sedikit berkenaan topik kita pada pagi ini. Seperti mana yang kita sedia maklum, setiap tahun politik dunia tidak pernah sunyi. Pasti ada kerjasama baharu yang dibina dan juga tidak ketinggalan konflik ataupun ketegangan politik yang berlaku di seluruh dunia ini, sepertinya yang berlaku di Amerika Syarikat, China dan juga negara-negara Timur Tengah. Jadi pada hari ini kita nak lihat bagaimana reaksi-reaksi ataupun respon yang diberikan oleh seluruh negara, khususnya di negara ASEAN ini sendiri, terhadap setiap situasi politik yang berlaku di seluruh dunia ini. Jadi saya kira sebelum kita mengupas lebih lanjut, mungkin kita perlu berkenalan terlebih dahulu tentang apa itu politik dunia sebenarnya. Jadi suka untuk saya ajukan soalan pertama ini kepada saudara panel daripada Indonesia, iaitu Saudara Hendrik Kurniawan. Soalannya ialah, apakah ruang lingkup perbincangan politik dunia yang utama? Silakan saudara. Baik, terima kasih saudara moderator, saudara Akbar, atas waktu yang telah diberikan. Baik, sebelum saya menjawab pertanyaan mengenai apakah ruang lingkup perbincangan politik dunia yang utama, saya akan membahas sedikit kata politik, bahwa mungkin ini sedikit pengetahuan untuk kita bersama bahwa politik itu adalah sebuah bentuk atau ilmu yang sudah lama, sejak abad ke-5, yang dulunya sudah sudah ada sejak zamannya Plato dan juga Aristoteles. Nah, ini ketika teman-teman tahu Plato dan Aristoteles pasti tahu ya bahwa Plato dan Aristoteles ini adalah sebuah filsuf Yunani kuno. Nah, sejak saat itu bisa dikatakan politik ini sudah ada sejak abad ke-5, artinya sudah lama. Sehingga sampai saat ini politik tidak pernah sepi. Artinya di dunia pasti
memperbincangkan soal politik. Tapi saya mengutip dari pendapatnya ahli, Profesor Dr. Miriam Budiarjo, yang mengatakan bahwa politik itu adalah sebuah interaksi antara pemerintah dan juga masyarakat untuk merumuskan sebuah kebijakan. Artinya pemerintah dan juga masyarakat harus dilibatkan dalam sebuah kebijakan-kebijakan. Nah, artinya apabila nanti kebijakan atau rumusan yang nantinya ini bermasalah, artinya tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh pemerintah atau kerajaan dan juga apa yang diharapkan oleh masyarakat, pasti nanti di situ ada konflik, namanya konflik politik di situ. Nah, lalu apa yang saat ini saya mencoba untuk menjawab, apakah saat ini masih banyak politik di dunia, khususnya di ASEAN, di negara ASEAN ataupun di Timur Tengah ataupun di negara Eropa yang saat ini banyak terjadi konflik-konflik politik dan juga krisis politik. Yang baru-baru ini saya mencoba dari negara saya sendiri ya, dari negara Indonesia, saya mencoba menjelaskan bahwa di negara Indonesia sendiri juga pernah terjadi namanya krisis politik di tahun 1998, kemudian disusul dengan krisis ekonomi di seluruh negara Asia. Nah, dan sekarang di Indonesia baru-baru ini di pemerintahan Presiden Joko Widodo, ya, itu pernah terjadi politik ini kan tidak lepas dari 4 aspek ya. Yang pertama kan adalah pelanggaran hak asasi manusia atau human right, kemudian terorisme, kemudian radikalisme, dan juga pemasukan ideologi baru. Nah, pemasukan ideologi baru ini kan tidak asing. Sudah banyak sekali di dunia ini ideologi yang mau dimasukkan di negara yang sebelumnya sudah ada ideologi yang pas gitu. Nah, ada ideologi di Indonesia sendiri itu pernah pada tahun 2016 itu, kalau teman-teman tahu bahwa di Indonesia pernah terjadi demonstrasi besar-besaran seluruh umat Islam menuju di kota Jakarta. Nah, di ibu kota Jakarta. Nah, itu namanya gerakan 212. Itu terjadi pada bulan 12 atau Desember 2016. Nah, itu makanya dinamakan gerakan 212. Nah, itu apa? Itu adalah sebuah gerakan seluruh umat Muslim, karena Indonesia ini adalah mayoritas adalah Islam atau Muslim. Nah, itu dikomandoi oleh organisasi masyarakat atau ormas di Indonesia namanya Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI. Nah, mungkin teman-teman tidak asing dengan namanya Hizbut Tahrir. Hizbut Tahrir itu adalah sebuah organisasi yang bergerak ingin mengumandangkan atau rindu dengan sistem pemerintahan khilafah. Apa sih sebenarnya sistem khilafah itu? Nah, khilafah itu sebuah sistem di mana pemerintahan itu berlandaskan dengan Al-Quran, hadis, ijma, dan juga qiyas. Nah, seperti itu. Jadi sebenarnya kalau teman-teman tahu membaca sejarah bahwa khilafah itu pemerintahan sejak zamannya Nabi Muhammad sampai dengan sahabat. Nah, seperti itu. Jadi khilafah ini sudah ada zamannya Nabi Muhammad, pemerintahannya Nabi Muhammad, kemudian dilanjutkan oleh sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, dan juga Ali. Dan setelah Nabi Muhammad wafat, khilafah itu hanya bertahan sampai 30 tahun, kurang lebih. Nah, setelah masa sahabat itu digantikan oleh kerajaan atau monarki. Nah, kerajaan Abbasiyah, Umayyah, sampai Turki Utsmani. Nah, sejak saat itu Turki Utsmani runtuh atau apa ya, mengalami keterbelakangan ya. Kalau teman-teman dari negara lain tahu bahwa Islam itu mengalami kemunduran. Nah, pada zamannya Turki Utsmani. Nah, saat itu mengalami kemunduran, kemudian khilafah ini runtuh. Artinya tidak ada lagi negara manapun yang menggunakan sistem khilafah. Nah, sehingga beberapa negara sudah menyepakati berapa ideologi-ideologi yang pantas untuk negaranya masing-masing, termasuk adalah Indonesia. Nah, Indonesia sudah sepakat pada saat itu sudah dirundingkan dengan berbagai elemen masyarakat, dengan Soekarno, kemudian salah satu Benyamin, dan Indonesia sudah diwakili beberapa tokoh. Salah satunya ada nasionalis, dari agamis, sehingga lahirlah ideologi Indonesia tersendiri, yaitu Pancasila. Itu. Kalau teman-teman tahu, Indonesia adalah ideologinya Pancasila. Tidak ada negara manapun yang menggunakan Pancasila selain Indonesia. Kurang lebihnya seperti itu. Jadi Pancasila ini dikatakan sudah mampu bertahan hingga saat ini. Karena apa? Karena Pancasila ini
bisa dikatakan mengambil falsafah dari ideologi nasionalis, kemudian agamis, semua masuk di dalam Pancasila ini. Sehingga karena Indonesia ini kultural, kemudian apa, berbagai latar belakang agama, ada bahkan di Indonesia banyak agama, etnis, kemudian suku, dan berbagai macam, sehingga yang menyatukan adalah ideologi ini, Pancasila ini. Nah, makanya kenapa Indonesia sampai saat ini bisa rukun, ya karena Pancasila ini. Akan tetapi pada tanggal 2 bulan Desember itu terjadi demo besar-besaran karena banyak umat Islam yang merasa, yang kemudian dirasuki oleh beberapa pemikiran-pemikiran yang tidak bertanggung jawab untuk merubah ideologi negara Indonesia. Nah, dan saat itu pula bisa dikatakan sebagai sejarah, ya, dalam sejarah buruk dari Indonesia. Tetapi itu bisa menjadi pembelajaran bagi kita bersama, bahwa sejarah itu tidak boleh dilupakan sebagai pembelajaran bagi kita. Kemudian pada saat itu ada dua tuntutan yang utama. Yang pertama adalah karena dipicu adanya Gubernur DKI Jakarta, yaitu Ahok, yaitu non-Muslim, bahwa saat itu terjadi karena dikatakan penistaan agama. Nah, saat itu mulai terpancing amarah seluruh umat Islam di seluruh masyarakat Indonesia, dan yang kedua adalah penuntutan sistem Indonesia dirubah menjadi khilafah. Nah, khilafah ini kalau teman-teman tahu sebenarnya di dalam Al-Qur'an dan juga hadis ini tidak dijelaskan secara terperinci apa itu khilafah. Kalau di dalam Al-Qur'an mungkin adanya khalifah atau pemimpin, dan sedangkan khilafah itu adalah sistemnya. Mungkin kurang lebih seperti itu. Nah, itu dari Indonesia. Nah, mungkin dari beberapa negara ASEAN, salah satunya Myanmar, kemudian Thailand, juga pernah terjadi namanya perbincangan politik yang hangat bisa dibahas. Salah satunya adalah saya mencoba membahas di Myanmar. Di Myanmar itu sejak tahun 1962 itu sudah terjadi namanya sebuah militer kemudian mengambil alih pemerintahan yang aktif saat itu pada tahun 1962 hingga saat ini tahun 2014, ya, tahun 2014 itu baru meledak-ledaknya yang namanya pelanggaran hak asasi manusia, yang menurut saya itu adalah sebuah hal yang sangat berat. Yaitu apa? Yaitu etnis Rohingya itu tidak diakui kewarganegaranya oleh Myanmar. Mungkin kalau teman-teman tahu, hingga saat ini warga Rohingya itu masih belum diberikan hak kewarganegaraan, kemudian didiskriminasi di sana, kemudian terjadi pembunuhan, kemudian terjadi kelaparan oleh warga Rohingya, yaitu di Provinsi Rakhine, ya, kalau teman-teman tahu, di Provinsi Rakhine itu salah satu warga Rohingya. Kemudian warga Rohingya ini melarikan diri, banyak yang melarikan diri ke Malaysia, ke Thailand, dan bahkan sampai ke Indonesia. Karena memang pada saat itu terjadi tidak pengakuan atau tidak adanya perlindungan oleh masyarakat Rohingya, khususnya etnis Rohingya. Nah, mereka dipicu dari beberapa aspek. Yang pertama, yaitu memang agama di situ membawa atau memicu salah satunya, yaitu konflik antara warga di sana, kan mayoritas adalah Buddha. Dan juga ada bisa dikatakan Rohingya ini masyarakat Islam yang di sana adalah minoritas, gitu. Minoritas pasti kalah dengan yang namanya mayoritas. Nah, mungkin itu sedikit yang di politik yang hangat diperbincangkan di Myanmar. Nah, tapi sebenarnya di beberapa negara-negara Timur Tengah dan Eropa itu banyak sekali politik yang bisa kita ambil hikmahnya. Salah satunya adalah di Timur Tengah itu ada namanya di Timur Tengah ada Israel dan juga Palestina yang sampai saat ini masih hangat atau bisa dibahas. Bahkan di jurnal-jurnal ilmiah banyak sekali yang sampai saat ini itu masih membahas mengenai perebutan wilayah antara Palestina dan juga Israel. Itu masih bisa dijadikan tolak ukur bagi kita kenapa ini tidak bisa selesai. Karena memang akar permasalahannya antara Palestina dan juga Israel itu terletak pada kesalahpahaman adalah sejarah, gitu. Sejarah yang dulunya tidak terselesaikan sampai saat ini antara Palestina dan juga Israel. Nah, selain itu di Afghanistan, mungkin teman-teman kalau tahu di Afghanistan itu ada namanya Taliban. Pemerintahan yang baru-baru ini adalah Taliban berkuasa. Ini tak lama, hanya beberapa bulan yang lalu ini sudah berkuasa. Yang dulunya Taliban ini sudah berkuasa itu mulai tahun 2000. Kemudian Taliban ini tidak mampu, artinya
tidak mampu meyakinkan masyarakat, karena Taliban ini bisa dikatakan adalah Islam yang sangat keras gitu. Islam yang sangat keras, kemudian tidak menghargai hak asasi manusia seorang perempuan, kemudian melakukan pembunuhan yang secara tanpa alasan apapun, kemudian istilahnya tidak memberikan hak untuk perempuan untuk menjadi tidak boleh belajar, sehingga perempuan di sana ketika keluar rumah harus atas izin mahramnya, kemudian harus ditemani dan sebagainya, sehingga perempuan di sana tidak tidak berikan hak sesuai apa. Padahal kalau kita meratifikasi hukum internasional ya, itu ada namanya equality before the law. Artinya semua sama di mata hukum. Kita tidak ada perbedaannya antara wanita dan juga laki-laki, itu semua sama. Nah, selain itu di beberapa negara, saya kembali lagi ke negara ASEAN. Negara ASEAN juga ada Thailand yang kemudian pernah terjadinya di negara Gajah Putih ya, Thailand itu juga terjadi pemberontakan antara militer dan juga penduduk sipil, sehingga menyebabkan beberapa krisis ekonomi, kemudian krisis sosial dan masyarakat di situ. Nah, itu banyak sekali contoh yang bisa kita jadikan pembelajaran agar nantinya negara ASEAN itu tidak mengulang kembali sejarah yang ada. Gitu. Artinya kita sebagai negara, kita harus menjadi negara yang madani, artinya negara yang berkemajuan. Gitu. Nah, lalu apa kesannya kepada negara ASEAN bahwa kita sebagai anak muda atau belia, kita harus mampu, artinya kita harus tahu sejarah, kemudian kita jangan sampai mengulang lagi sejarah yang ada. Gitu. Nah, karena ini adalah kita zamannya milenial, kita tidak bisa terlepas dari adanya internet. Internet ini mungkin teman-teman yang slot pertama kemarin sudah membahas mengenai dampak sosial media dan juga internet. Itu memang banyak sekali dampak positif. Akan tapi juga ada beberapa dampak negatif untuk perpolitikan dunia. Karena politik saat ini itu sudah menggunakan internet, kampanye misalnya menggunakan internet. Nah, mungkin bisa dikatakan 10 tahun atau bahkan 20 tahun atau 15 tahun yang akan datang, mungkin pemilihan tidak lagi secara langsung, artinya tidak langsung datang. Mungkin kalau di Indonesia ya, pemilihan umum itu kan masih secara langsung ya, artinya memilih di tempat tertentu kemudian dicoblos. Mungkin siapa tahu mungkin 10 tahun atau 15 tahun lagi mungkin kita bisa memilih hanya lewat ponsel gitu kan. Lewat ponsel tinggal klik, oh saya pilih presiden ini. Nah, itu kan juga bisa. Tapi selain itu dampaknya juga luar biasa gitu, dampak negatifnya. Misalnya, kenapa pada saat itu saya tadi kan juga membahas mengenai khilafah ya, gerakan 212 itu ya. Kenapa tiba-tiba bisa terorganisir seluruh masyarakat Indonesia yang Indonesia ini kan luas ya, mulai Sabang sampai Merauke, kemudian banyak bahkan sampai hampir 2 juta masyarakat berkumpul di ibu kota. Itu kan karena memang adanya sosial media. Nah, itu diorganisir melalui sosial media, gitu kan ya. Nah, itu dampak negatifnya. Kemudian penyebaran ideologi melalui internet, kemudian berita-berita hoax, itu berasal dari sosial media dan juga internet. Nah, itu sebagai anak muda, kita seharusnya bisa menyaring informasi-informasi yang ada, dan kita tidak boleh buta dengan adanya politik. Kita sebagai masyarakat yang baik, kemudian sebagai belia, kita harus tahu, entah apapun latar belakang kita, sebagai mungkin kita ada yang dari program studi guru misalnya, ada dari kedokteran misalnya, ada dari biologi, tapi kita tidak boleh mengenyampingkan dengan adanya ilmu sosial dan ilmu politik. Siapapun itu wajib mengetahui politik karena memang kita tidak bisa terlepaskan dari adanya politik. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Saya kembalikan ke Saudara Akbar. Terima kasih. Baik, terima kasih Saudara Hendrik Kurniawan. Jadi perkongsian tadi boleh untuk kita lihat dua perkara. Pertama, politik pada hari ini sebenarnya elemennya adalah pelanggaran hak asasi manusia, terorisme dan juga ideologi baharu, yang mana kita boleh lihat ketiga-tiga ini berlaku di Myanmar, Afghanistan dan sebagainya. Dan yang kedua adalah pesanan yang saya kira amat penting untuk kita ambil, iaitu kita janganlah terlalu buta politik dalam media sosial. Perlu untuk kita tapis bersama apa sahaja ideologi yang dibawa dalam media sosial. Jadi saya kira itu perkongsian yang menarik sebagai pembukaan dalam forum pada pagi ini. Baik, seterusnya kita nak lihat pula keadaan. Mungkin panel daripada Brunei kita, Saudari Masawani boleh jelaskan sejauh mana keterlibatan negara ASEAN ini terhadap konflik yang berlaku dalam negara ahli. Silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Diharap semuanya dalam keadaan baik-baik saja. Sebelum saya menjawab soalan yang telah diajukan oleh moderator, pertama sekali saya ingin memberikan definisi konflik yang mana selalu disalahartikan dengan perkataan masalah, sedangkan dua perkara ini membawa maksud yang berlainan. Masalah adalah sesuatu perkara yang berbangkit disebabkan kesusahan yang dialami dan selalunya ianya dapat diselesaikan dalam jangka masa yang pendek. Manakala konflik pula, ia membawa maksud berlakunya perselisihan faham yang disebabkan oleh ketidakserasian antara satu individu dengan individu yang lain, dan konflik juga selalunya berpanjangan. Maksudnya, konflik merupakan satu perkara yang lebih serius dan berat dan akan membawa padah yang buruk jika sekiranya tidak diselesaikan dengan cara yang baik. Kedua, sebelum menjawab sejauh manakah keterlibatan negara ASEAN terhadap konflik dalam negara ahli, perlu kita lihat apakah konflik yang sedang terjadi atau telah terjadi sebelum ini dan melihat bagaimana perkara tersebut diselesaikan atau ditangani. Contohnya konflik yang berlaku pada bulan Februari pada tahun ini di Myanmar, berlakunya rampasan kuasa antara pemerintah yang dipilih secara demokratik yang telah digulingkan oleh Tatmadaw, iaitu tentera Myanmar yang memimpin dengan kuasa stratokrasi yang bermaksud kerajaan yang diketuai oleh military chiefs yang mentadbir dengan kuasa tentera. Disebabkan oleh military coup d'etat ni, ia telah menguji keteguhan negara ASEAN untuk bekerjasama dalam menangani konflik tersebut. Ketua-ketua ASEAN telah melantik Brunei Second Foreign Minister Erwan Pehin Yusof untuk menjadi wakil ke Myanmar seperti yang telah dipersetujui di dalam 5 Points Consensus yang untuk menghentikan keganasan yang berlaku di negara tersebut. Jadi 5 Point Consensus satu antaranya ialah satu, untuk menghantar Special Envoy ke Myanmar untuk untuk meredakan keganasan yang sedang berlaku di sana, dan juga untuk melepaskan tahanan, untuk meminta Myanmar untuk melepaskan tahanan politik untuk memberikan pertolongan humanitarian berkaitan dengan COVID-19 dan lain-lain. Jadi dari sini dapat dilihat bahawa negara ASEAN telah memberikan penglibatan yang aktif untuk meredakan konflik di Myanmar dengan mengadakan perjumpaan untuk berbincang tentang cara untuk memberikan pertolongan kepada mereka dan untuk menghentikan keganasan militeri terhadap rakyat yang tidak bersalah. Keseriusan negara ASEAN dalam melibatkan diri dalam konflik negara ahli juga dapat dilihat apabila Myanmar telah dikecualikan untuk menghadiri Asian Summit 2021 yang telah berlangsung pada bulan Oktober lalu kerana pihak Myanmar telah gagal menunaikan perjanjian keamanan yang telah dipersetujui dan kegagalan mereka untuk menghantar wakil dari mereka. Seterusnya, keterlibatan negara ASEAN juga dapat dilihat dalam konflik Laut Cina Selatan yang berlaku antara Amerika Syarikat, China, Malaysia dan Indonesia dan beberapa negara lain lagi. Sebenarnya konflik Laut Cina Selatan telah lama wujud, tapi pada tahun 2013 ianya semakin ketara. Jadi negara ASEAN telah bersetuju untuk bekerjasama bagi meredakan konflik tersebut dan menghalang gangguan luar di Laut Cina Selatan. Maksudnya, cara mereka menangani konflik tersebut adalah dengan membincangkan langkah-langkah yang perlu diambil untuk memastikan tidak ada berlakunya konflik yang lebih besar dan dengan menjelaskan posisi mereka di dalam konflik tersebut. Walau bagaimanapun, timbulnya beberapa pandangan skeptikal terhadap keberkesanan negara ASEAN untuk menyelesaikan konflik tersebut. Seperti yang diketahui, konflik ini masih lagi berlaku sehingga kini. Akan tetapi, skeptik itu seakan tidak relevan kepada negara ASEAN kerana negara ASEAN mempunyai shared interest and a common policy dalam mengenangi konflik Laut Cina Selatan dan yang lain-lain. Maksudnya, mereka masih lagi bekerjasama dengan kuat untuk memastikan tidak ada berlakunya konflik yang yang menjadikan keadaan konflik tersebut lebih tegang. Dapat kita lihat
Maaf. Okey. Jadi berbalik kepada soalan tentang sejauh manakah keterlibatan negara ASEAN dalam menghadapi konflik dalam negara ahli, dapat dilihat yang negara ASEAN ini mereka sebenarnya mengambil berat tentang konflik yang berlaku. Dan juga seperti saya katakan, mereka sentiasa bekerjasama untuk mengekalkan hubungan baik di antara negara mereka dan untuk memastikan ketenteraman negara ASEAN sentiasa terjamin. Mereka sentiasa membincangkan konflik-konflik yang dihadapi dan mereka akan bertukar pendapat untuk mencari jalan penyelesaiannya dengan mengadakan musyawarah dan mufakat. Walaupun seperti yang saya katakan tadi, ada spekulasi yang skeptikal tentang keberkesanan penglibatan negara ASEAN dalam menghadapi konflik dalam negara ahli. Jadi itu saja dari saya. Diharap jawapan yang diberikan telah menjawab soalan yang telah diajukan tadi. Terima kasih. Okay, terima kasih saudari Masawani. Jadi saya tertarik untuk ulang semula perbezaan antara masalah dan konflik. Saya kira ini perkongsian yang baru kepada kita. Jadi konflik ini sebenarnya lebih kepada perselisihan faham berbanding masalah ini yang mana kita boleh selesaikan dalam jangka masa yang pendek. Itu perbezaannya. Dan yang kedua, untuk soalan kita, sejauh mana keterlibatan negara Asia, saya kira penjelasan daripada saudari Masawani tadi membuatkan kita jelas bahawa ASEAN pada hari ini sangat mengambil berat tentang setiap konflik yang berlaku di negara-negara ahli. Baik, saya kira jawapan yang diberikan itu memenuhi tuntutan untuk kita dengar perbincangan pada hari ini. Dan seterusnya kita beralih pula kepada panel daripada Malaysia, iaitu saudara Zozarif Zakuan. Jadi soalan untuk saudara, apakah contoh respon negara ASEAN terhadap konflik pergolakan dunia ini? Dipersilakan. Ya, terima kasih saudara moderator dan juga panelis-panelis lain yang sudah pun membincangkan topik tentang konflik politik di ASEAN ini. Yang pertama sekali, untuk kita berbincang mengenai politik dunia dalam konteks ASEAN, negara-negara yang ada dalam ASEAN ini, yang pertama kita perlu mengakui kedudukan negara-negara di dalam ASEAN berbanding dengan kedudukan negara-negara besar yang lain, kita ini terlalu kecil. Jika dibandingkan kapasiti ataupun saiz ekonomi, Malaysia digabungkan dengan Indonesia, digabungkan lagi dengan Brunei, digabungkan lagi dengan beberapa buah negara dalam ASEAN, malahan keseluruhan ASEAN itu, kapasiti ekonominya, jika dibandingkan dengan sebuah saja negara Amerika Syarikat, sebuah kuasa yang besar. Sebenarnya Amerika Syarikat jauh lebih besar kapasiti ekonominya berbanding negara-negara di ASEAN. Jadi itu pertama sekali, kerana apabila kita berbincang mengenai politik dunia, wang itulah yang menjadi ukuran, ekonomi itulah yang menjadi ukuran sama ada sesebuah negara itu mampu untuk memberikan kesan terhadap politik negara lain ataupun tidak. Jadi itu yang pertama. Jadi kita telah mengakui bahawa negara-negara ASEAN ini kapasitinya kecil dan kesan tindakan kita terhadap politik juga kecil. Oleh sebab itu, negara-negara ASEAN ini kebanyakannya mengambil pendekatan untuk kita bersifat berkecuali. Kalau kita rujuk di dalam kerjasama di dalam ASEAN, kita ada satu perjanjian yang dipanggil sebagai ZOCFAN ataupun Zon Kebebasan, Keamanan dan Berkecuali yang kita amalkan setelah sekian lama, iaitu kita tidak mencampuri urusan pergaduhan, pertelingkahan maupun konflik mana-mana negara, terutamanya kuasa-kuasa besar. Kerana kita menyedari seandainya kita bersekutu ataupun kita bermusuhan dengan mana-mana negara yang besar, maka itu akan mendatangkan impak yang negatif terhadap negara kita sendiri. Kalau kita lihat Indonesia pun baru-baru ini, beritanya sudah sampai ke Malaysia, kabar baik bahawa Indonesia telah berjaya untuk menarik pelabur-pelabur daripada Amerika Syarikat. Contohnya daripada Amazon, syarikat-syarikat Tesla dan sebagainya. Ini merupakan kabar yang baik dan membuktikan bahawa walaupun ada beberapa isu yang saya kira Indonesia sebagai sebuah negara yang aman tidak bersetuju dengan tindakan-tindakan Amerika, tetapi mereka bersikap berkecuali dan tidak memusuhi Amerika Syarikat, dan itu membolehkan mereka menambah baik ekonomi mereka. Begitu juga Malaysia. Kalau saya sebut dasar-dasar ekonomi Malaysia ini, kalau kita lihat, saya ingin sebut satulah Perdana Menteri Malaysia yang paling terkenal di dunia, Datuk Seri Najib bin Tun Abdul Razak. Saya rasa, saya pastilah
walaupun peserta daripada Indonesia dan Brunei walaupun tidak menetap di sini dan tidak mengenali Perdana Menteri yang lain, tetapi yang ini pasti kenal, Datuk Seri Najib bin Tun Abdul Razak. Yang saya ingin bincangkan adalah berkenaan dengan dasar beliau. Ketika beliau menjadi Perdana Menteri, beliau bekerjasama dengan dua buah negara, iaitu China dan Amerika Syarikat. Sedangkan ketika itu, Amerika Syarikat dan China sedang bermusuhan antara satu sama lain. Tetapi disebabkan sikap berkecuali negara Malaysia, kita masih lagi dapat menjalankan hubungan ekonomi dengan Malaysia, dengan Amerika Syarikat dan juga China. Jadi itulah kedudukan negara-negara ASEAN ini di peringkat global. Tetapi walau bagaimanapun, ada sesetengah isu yang mana negara-negara ASEAN ini sebagai negara yang pecinta kedamaian ini tidak boleh duduk diam dan duduk seperti tunggul sahaja dan melihat pergolakan demi pergolakan, konflik demi konflik yang berlaku di peringkat global. Oleh sebab itu, kita menggunakan pentas antarabangsa untuk bersuara. Contohnya, Malaysia, Indonesia, Brunei sendiri masing-masing menegakkan bahawa konflik antara Palestin dan Israel perlu diselesaikan. Dan ini disuarakan oleh kesemua negara-negara yang saya sebutkan sebentar tadi, oleh kepimpinan tertinggi, bahawa konflik ini perlu diselesaikan. Begitu juga pendekatan-pendekatan beberapa negara kecil seperti Malaysia dan Indonesia yang kita telah ambil di peringkat pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Ya, contohnya kita mengutarakan beberapa isu ketika berlaku perang saudara di Bosnia, ketika dasar apartheid di Afrika dan juga isu-isu global yang lain. Jadi saya melihat sebagai sebuah organisasi ataupun kelompok yang kecil di ASEAN ini, itu sahaja yang kita boleh berikan, iaitu memberikan tekanan dan juga menyuarakan pendapat dan juga menyatakan solidariti seandainya berlaku konflik-konflik di peringkat antarabangsa. Tetapi kemampuan kita untuk memberikan bantuan dari segi ketenteraan ataupun menyatakan sokongan secara terang-terangan untuk bersekutu dengan kuasa besar seperti China dan menentang Amerika Syarikat, itu akan mendatangkan kesan yang sangat buruk terhadap ekonomi negara-negara kita. Jadi, untuk menjawablah secara kesimpulannya soalan yang ditanyakan oleh moderator tadi, kita sebagai ASEAN, kita memilih langkah untuk bersikap bebas dan berkecuali untuk mengelakkan kita berada di tengah-tengah pertelingkahan beberapa gergasi besar di dunia lah. Terima kasih. Itu saja daripada saya. Terima kasih buat saudara Zulzarif. Jadi daripada penjelasan tadi, input yang boleh kita dapat adalah pertama, kita kena sedar bahawa ekonomi itu turut mempengaruhi politik sesebuah negara. Jadi di negara Asia ni seperti yang telah saudara Zulzarif ceritakan, memang kita ekonomi kita agak kecil berbanding negara-negara lain, menyebabkan kita memilih untuk bersikap sebagai berkecuali dengan hanya memberi tekanan, pendapat dan juga solidariti. Jadi baik, di pusingan pertama tadi, ketiga-tiga panel kita telah pun memberi kita satu gambaran secara kasar berkenaan dengan situasi politik dunia. Jadi kita mungkin akan mengupas lebih lanjut lagi berkenaan dengan politik dunia di pusingan yang kedua, yang mana saya akan kembalikan soalan seterusnya ni kepada saudara Hendrik Kurniawan, iaitu wakil kita daripada Indonesia. Untuk soalan seterusnya, soalannya berbunyi, adakah krisis politik yang berlaku di luar negara boleh untuk menjejaskan hubungan dalaman sesama negara dan apakah kesannya? Silakan saudara Hendrik Kurniawan. Baik, terima kasih saudara Akbar selaku moderator atas waktu dan yang telah diberikan. Saya akan mencoba menjawab bahwa krisis politik itu sudah terjadi di negara ASEAN, khususnya itu sudah sejak berabad-abad lalu. Bahkan sebelum abad ke-5 Masehi itu sudah terjadi beberapa krisis politik di negara-negara tertentu. Itu hal yang wajar karena sebagaimana kita negara tidak ada yang negara yang sempurna, bahkan negara maju pun itu akan mengalami yang namanya krisis politik. Nah, lalu bagaimana seandainya negara-negara tertentu, misalnya di negara ASEAN terjadi krisis politik? Saya mengambil contoh ada di negara Myanmar, di mana negara Myanmar ini pernah terjadi krisis politik, yaitu yang salah satunya sudah saya sebutkan sebagaimana tadi, bahwa Myanmar pernah
mengalami catatan buruk dalam hal penegakan hukum hak asasi manusianya, yaitu pelanggaran HAM atau human right mengenai warga Rohingya, itu bisa dikatakan adalah salah satu krisis politik, di mana bahkan akan mengaruhi ketidakstabilan antar negara. Nah, dampaknya apa kepada negara-negara yang lainnya terhadap negara ASEAN atau negara tetangga atau negara serumpun bahkan lainnya, itu ada setidaknya saya merangkum ada empat dampak yang akan terjadi. Yang pertama adalah hubungan antar negara tidak akan stabil. Nah, apabila salah satu negara, misalnya Thailand atau Myanmar, mengalami krisis politik yang sangat luar biasa, nantinya akan berdampak. Misalnya dalam hal Indonesia, hubungan antara negara, baik secara hubungan bilateral maupun multilateral, itu pasti akan berdampak bagi kedua negara tersebut. Nah, selain itu, apa dampak selanjutnya? Yaitu dampak mengenai ekonomi dan juga investasi. Apabila sebuah negara, misalnya Myanmar, mengalami sebuah krisis politik, maka investor asing atau investor dari luar negara pasti akan mengambil alih sebuah investasinya, akan dikembalikan lagi kepada negaranya. Saya ambil contoh di negara Indonesia. Ketika Indonesia mengalami ketidakstabilan politik, maka investor asing akan mengambil seluruh, misalnya karena Indonesia ini sedang mengundang banyak investor asing, salah satunya adalah Qatar, Timur Tengah. Nah, itu bahkan menanamkan sahamnya kepada Indonesia, yaitu Indosat Ooredoo. Itu perusahaan komunikasi di Indonesia, itu bahkan sampai hampir 50% sahamnya dimiliki oleh Qatar. Nah, bisa dibayangkan dulu itu pernah terjadi hampir pencabutan seluruh saham, dikembalikan lagi kepada negaranya. Lalu apa dampaknya kepada negara Indonesia? Maka dampaknya sangat luar biasa. Nah, kita tidak mampu dalam hal itu. Nah, selain itu, dampaknya adalah dana bantuan sosial. Gitu. Kita pernah bayangkan di Indonesia pernah terjadi tsunami di Aceh, Nanggro Aceh Darussalam pada tahun 2004. Itu kan sangat luar biasa pada saat itu keadaannya, bagaimana hampir seluruh Aceh itu terratakan dengan namanya tsunami. Nah, kita sangat membutuhkan uluran tangan dari negara-negara yang lainnya. Nah, apabila negara yang memiliki hubungan antara Indonesia, baik negara maju maupun negara yang sedang berkembang, itu yang memiliki hubungan baik bilateral maupun multilateral ya, itu pasti memiliki dampak yang luar biasa itu. Kita mau nggak mengirimkan bantuan sosial kepada Indonesia karena kita mengalami krisis politik atau istilahnya itu. Karena politik dan ekonomi itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan gitu. Nah, selain itu yang terakhir yaitu banyak dampak dari sebuah krisis politik itu akan mengaruhi dalam hal kewarganegaraan. Saya misalnya di Myanmar, warga Rohingya itu melarikan diri. Ada yang di Indonesia, kemudian ada di Thailand, ada di Malaysia, bahkan yang di Indonesia. Kami kerepotan dalam hal memberikan bantuan terhadap warga Rohingya, misalnya dalam hal tempat tinggal dan sebagainya. Kita akan pastikan berdampak itu. Nah, kita harus memastikan sesama negara ASEAN, kita harus memastikan keamanan bagi seluruh warga negara ASEAN. Gitu. Jadi sesama negara itu pasti ada dampaknya. Gitu. Ada dampaknya atau impact lah, istilahnya seperti itu, impact bagi negara tertentu. Nah, mungkin ada 4 poin itu saja yang akan ada dampaknya. Mungkin ada banyak lagi selain itu. Dampaknya sangat luar biasa karena politik ini adalah sebuah jantung bagi sebuah negara yang nantinya akan mempengaruhi semuanya, baik secara sosial, budaya, kemudian ekonomi, kemudian bahkan hubungan itu akan terganggu. Misalnya, saya menganalogikan atau mengisyaratkan bahwa negara itu adalah sebuah hubungan antara suami dan istri, suami dan istri itu ibaratkan sebuah negara, antara pemerintah dan juga rakyat itu harus berkesinambungan, harus bisa berjalan bersama, gitu, menentukan tujuan di mana kita harus berlaku, gitu ya. Jadi seandainya nanti suami istri ini ada cekcok atau tidak keserasian itu dalam hal komunikasi, dalam hal ekonomi rumah tangga, nah maka dampaknya akan berdampak ke yang lainnya. Gitu. Bukan hanya terhadap suami istri ini, akan berdampak ke yang lainnya. Misalnya dampak kepada saudaranya, berdampak kepada yang lainnya. Itu saya mengumpamakan seperti itu. Itu adalah sebuah analogi bagi saya. Nah, mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Saya kembalikan ke Saudara Akbar. Terima kasih.
Terima kasih saudara Henry Kurniawan. Jadi kita dapat lihat sebenarnya krisis politik di luar negara ni turut menjejaskan hubungan-hubungan negara-negara sesama negara inilah. Okey, baik. Jadi kita ke soalan yang seterusnya untuk saya tujukan kepada panel kita daripada Brunei iaitu saudari Masawani. Dan soalannya ialah, apakah pendapat anda tentang kelahiran pemimpin-pemimpin yang bersifat Caesarism kepada pembangunan ASEAN ini? Dipersilakan. Okey, terima kasih moderator. Jadi pertama sekali perlu kita ketahui apa dia pemimpin yang bersifat Caesarism. Jadi Caesarism adalah satu ideologi kepimpinan yang diinspirasikan oleh Julius Caesar yang merupakan seorang diktator dari 49 BC hingga 44 BC. Jadi diktator adalah pemimpin yang mempunyai kuasa mutlak yang menggunakan kekerasan, intimidasi dan membataskan hak asasi manusia dan juga hak individu. Ideologi Caesarism ini juga disebut sebagai authoritarianism yang membawa maksud lebih kurang sama saja. Jadi, apakah pendapat saya tentang kelahiran pemimpin yang bersifat Caesarism kepada pembangunan ASEAN? Secara am, kelahiran pemimpin yang bersifat Caesarism pada pendapat saya sendiri akan melahirkan perbalahan antara sesama rakyat dan ia juga dapat menyebabkan perbalahan antara satu negeri dengan negeri yang lain. Ini adalah kerana pemimpin yang mengadaptasikan Caesarism, dictatorship, authoritarianism ialah seorang pemimpin yang sangat mementingkan diri sendiri. Dan untuk mencapai objektif yang mereka ingini, pemimpin tersebut akan menggunakan apa cara sekalipun untuk mencapainya walaupun ianya menyebabkan pertumpahan darah. Lahirnya pemimpin bersifat Caesarism hanya akan membuahkan hasil yang tidak menyenangkan dan tidak diingini kerana kekecauan dan perbalahan akan sentiasa berlaku. Rakyat negara tersebut akan merasa hidup dalam ketakutan sepanjang masa. Mereka tidak dapat memprotes tentang sesuatu perkara kerana jika mereka melawan pemimpin tersebut, mereka boleh kehilangan nyawa mereka sendiri. Okey, yang tadi saya jawab dalam konteks secara amnya. Jadi jika kita gunakan konteks di mana lahirnya pemimpin yang bersifat Caesarism dalam pembangunan ASEAN, adakah ianya akan memberi impak yang positif kepada pembangunan ASEAN? Pada pendapat saya ialah tidak. Kerana kelahiran pemimpin yang bersifat Caesarism ia lebih kepada memberi impak yang negatif kepada pembangunan ASEAN. Contohnya ia akan menggugat ketenteraman dan hubungan baik antara negara-negara ahli. Tidak dapat dinafikan pada masa kini adanya kelahiran pemimpin yang bersifat sedemikian yang dapat kita lihat. Contohnya pada tahun 2014 di Thailand telah terjadinya military coup d'etat di mana terjadinya pergulingan kuasa dan penahanan pemimpin politik. Tidak dilupakan juga apabila sesebuah negara tersebut mengamalkan ataupun mengadaptasikan ideologi Caesarism, mereka akan sentiasa mengawal kehidupan dan pergerakan rakyat mereka seperti memberikan batasan dalam setiap aktiviti seharian mereka dan juga aktiviti media juga dikawal dengan rapat dengan hanya menyiarkan berita-berita yang dibenarkan oleh kerajaan tersebut. Contoh yang lain juga dapat dilihat tentang kerajaan Myanmar yang seperti saya katakan tadi sedang dikuasai oleh junta Myanmar pada masa ini. Hasil dari rampasan kuasa tersebut telah menyebabkan lebih dari 1,000 kematian rakyat yang disebabkan oleh keganasan tentera. Jadi dapat disimpulkan bahawa apabila sesebuah negara tersebut menggunakan pemimpin sesebuah negara tersebut menggunakan ideologi Caesarism, ianya akan membawa kerugian yang besar baik bagi masyarakat maupun negara. Negara tersebut juga akan menghadapi pelbagai jenis krisis seperti masalah ekonomi, hubungan antarabangsa mereka juga akan terjejas dan masa depan negara tidak terjamin. Contohnya, keselamatan negara dan juga keteguhan negara itu tidak terjamin sebab rakyat seperti yang saya katakan mereka akan hidup dalam ketakutan. Jadi, pada kesimpulannya, kelahiran pemimpin-pemimpin yang bersifat Caesarism haruslah dielakkan, dalam arti kata lain tidak sepatutnya ada. Kerana ia lebih banyak memberi impak yang negatif kepada pembangunan ASEAN
sehingga dapat merosakkan hubungan baik negara ahli, dan pastinya bukan saja negara ASEAN saja, malahan negara yang lain juga akan mengelak untuk bekerjasama dengan negara yang mempunyai pemimpin yang bersifat Caesarism kerana mereka tidak mahu mengambil risiko yang berbahaya kerana ia dapat mengancam keselamatan negara mereka sendiri juga. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih. Terima kasih saudari Masawani. Jadi itulah Caesarism ini seumpama detektor. Walaupun kita tak dapat lihat dengan jelas di negara ASEAN, tapi saya kira penjelasan ataupun perkongsian daripada saudari Masawani ini membuka minda kita untuk bagaimana sekiranya detektor ini berluasa di negara ASEAN. Itu satu perkongsian yang sangat menarik untuk kita nilai bersama. Baik, jadi kita akan bergerak ke panel kita daripada Malaysia. Untuk saudara Zozari Zakwan, kami merasakan bahawa terdapat persaingan yang tegang antara China dan juga Amerika Syarikat untuk mempertahankan kepentingan mereka di Malaysia khususnya. Jadi, apakah keadaan ini boleh mengubah situasi politik Malaysia pada masa akan datang? Mungkin saudara boleh jelaskan. Ya, sudah pastilah ketegangan ini berlaku seperti mana yang saya sebutkan sebentar tadi disebabkan oleh adanya konflik antara China dan juga Amerika Syarikat. Dan sudah pastilah seandainya kita memilih untuk berpihak, contohnya di Malaysia sendiri, akan terjadi perubahan-perubahan dasar, dan ini pernah berlaku disebabkan seperti yang disebut oleh saudara Hendrik tadi, kita ada pelbagai jenis perjanjian dengan negara-negara bilateral terutamanya. Perjanjian Malaysia dengan Amerika Syarikat, perjanjian Malaysia dengan China dan sebagainya. Jadi kalau kita memihak, maka sedikit sebanyak akan memberikan kesan. Dan kalau kita dilihat memusuhi kedua-dua negara ini juga akan mendatangkan kesan. Contohnya dengan China, kita ada beberapa projek bersama. Contohnya dahulu kita ada projek pembinaan kereta api berkelajuan tinggi yang ialah telah dibatalkan. Tetapi kesannya itu boleh berlaku seandainya kita tidak menjaga hubungan baik dengan negara tersebut. Dengan Amerika Syarikat pula, kita ada pelbagai pelaburan yang ada di Malaysia ini bergantung kepada Amerika Syarikat. Terutamanya negara-negara yang di ASEAN ini, kita sangat bergantung kepada foreign direct investment ataupun pelaburan langsung daripada luar. Jadi, walau bagaimanapun dalam keadaan sekarang ini tidak boleh dinafikan keperluan untuk kita menjaga hubungan kita dengan dua negara besar ini. Walau bagaimanapun, bila kita berbicara soal konflik luaran ini, kita perlu tanyakan kembali kepada peranan ASEAN. Apakah ASEAN sudah cukup matang untuk berhadapan dengan kuasa-kuasa besar ini? Kerana kalau kita lihat kepada potensi yang ada pada ASEAN, potensinya sangat besar. Kerana kalau kita bandingkan ASEAN dengan beberapa organisasi ataupun kesatuan dunia yang lain, contohnya European Union, kita tidak ada banyak perbezaan. Bagaimanakah European Union boleh bergerak dengan begitu lancar, kukuh sehingga dapat memastikan perkembangan ekonomi yang sangat terurus antara negara-negara ahlinya disebabkan yang pertama penggunaan bahasa. Penggunaan bahasa yang baik, mereka semuanya menggunakan bahasa Inggeris. Dan kalau kita berbalik kepada ASEAN, kita juga menggunakan bahasa yang lebih kurang sama lah. Terutamanya kita di bahagian Nusantara ini menggunakan bahasa Nusantara lah, saya sebut. Di Indonesia, dan sebab itu kita boleh berforum sebab kita menggunakan bahasa yang sama. Jadi, mengapakah apabila kita memiliki satu kelebihan dan kebersamaan itu tidak kita guna pakai sebaiknya untuk memastikan ekonomi kita mampan. Itu yang pertama. Yang kedua, apa lagi yang membolehkan European Union ini berdiri dengan sangat teguh adalah disebabkan kedudukan negara-negara itu yang berdekatan dan strategi. Itu juga telah kita miliki. Kalau kita lihat berabad lamanya, kedudukan Asia Tenggara ini tidak diboleh dinafikan, sangat strategik. Dan juga Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand, Laos, Vietnam, semuanya berada di kawasan yang sama. Jadi saya kira kelebihan ini juga tidak dimanfaatkan oleh negara-negara ASEAN. Cuma satu kelemahan negara ASEAN jika kita ingin bandingkan dengan negara-negara Eropah adalah dari segi kematangan. Disebabkan oleh negara-negara ASEAN ini adalah negara yang banyaknya lahir setelah daripada Perang Dunia Kedua. Kita digelar sebagai negara
ketiga, negara dunia ketiga. Jadi saya kira untuk kita lihat apakah maksud kematangan yang saya maksudkan adalah disebabkan masing-masing negara ahli kita ini ada konflik dalaman dan juga konflik sesama ahli. Contohnya kita ambil, contohnya isu yang tidak selesai di Filipina, isu yang tidak berkesudahan di Myanmar, masalah kemiskinan yang amat parah di Laos dan juga Kemboja, dan seterusnya hubungan antara negara-negara. Contohnya Malaysia dan Indonesia ini, ya, walaupun kita nampak aman, tetapi pergaduhannya seringkali berlaku. Entah sebab apa. Kalau saudara Hendrik peminat bola sepak, kalau kita ingat pergaduhan atas hal yang remeh seperti bola sepak itu boleh berlaku 2010. Bagaimana reaksi penyokong kedua-dua belah negara ini sangat anti terhadap negara lawannya. Jadi bila kita berfikir semula, mengapakah permusuhan ini berlaku? Kalau kita ingin nilai daripada aspek sejarah, ya memang tidak dinafikan. Memang ada pertembungan, contohnya ketika zaman Allahyarham Soekarno antara Malaysia itu memang berlaku. Tetapi apabila kita ingin menjadikan sejarah itu punca kepada pergaduhan sekarang, apa kata kita tenung dengan lebih belakang? Sejarah yang lagi belakang. Sejarah kebersamaan negara-negara Nusantara dalam menentang penjajah. Kita bersatu pada ketika itu. Jadi tenunglah sejarah ketika kita sedang bersama. Dan yang paling saya khawatir adalah kita menganggap ini, kita ingatkan pergaduhan ini mungkin akan selesai apabila lahirnya generasi-generasi milenial, generasi-generasi baru. Tapi tidak juga berlaku. Perkara remeh seperti kalau golongan milenial ini mungkin dekat dengan permainan video seperti Mobile Legends kan, sangat terkenal di Indonesia dan juga Malaysia. Di situ pun boleh jadi tempat pergaduhan antara negara-negara seperti ini. Jadi sudah tiba masanya untuk kita memikirkan semula bagaimanakah kita ingin mengeratkan hubungan yang rapat, tetapi kadang-kala ada pertikaman lidah, terutama dalam pelbagai isu. Kalau di peringkat global kita ada isu imigran yang tidak selesai. Dan saya melihat antara disebabkan saya menyebut potensi sebagai ASEAN ini mempunyai potensi yang baik kerana ASEAN ini sifatnya rencam ataupun pelbagai. Kalau kita ingin belajar bagaimana ingin mengamalkan satu konsep Islam yang moden ataupun kontemporari, kalau kita lihat di Asia Tenggara ini banyak contoh negara-negara Islam kontemporari yang berjaya. Jika kita bandingkan juga dengan negara-negara Timur Tengah, kita lebih berjaya. Contohnya Malaysia dalam kepelbagaian kaum masih boleh mengamalkan agama Islam. Di Brunei, agama Islamnya cukup baik, tidak terlibat dengan isu-isu radikal dan ekstremis. Di Indonesia juga walaupun kewujudan pelbagai etnis yang berbeza-beza, tetapi masih lagi dapat mengekalkan keharmonian itu. Jadi itu antara kekuatan ataupun potensi yang kita ada. Kalau dari segi kepakaran ataupun teknologi, kita ada Singapura yang mempunyai kemahiran. Indonesia juga sedang membangun. Dan kalau kita bandingkan dari segi keupayaan juga, negara kita berbeza-beza. Contohnya Indonesia, tenaga buruhnya sangat ramai dan sehingga Malaysia pun 90% daripada tenaga buruhnya datang daripada Indonesia. Jadi kebergantungan itu sudah ada. Dan seandainya kita saling melengkapi antara satu sama lain, sudah pastilah datanglah apa sekalipun konflik negara China, negara Amerika Syarikat yang boleh mendatangkan kesan ekonomi terhadap kita, tetapi selagi mana kita berjaya untuk mengekalkan keamanan dan juga hubungan ekonomi, politik dan sosial antara negara-negara ASEAN itu sudah cukup baik, kita membantu seandainya negara-negara ahli kita mengalami masalah, sudah pastilah selepas ini andainya berlaku lagi konflik seperti itu, kita tidak lagi terkesan kerana kebergantungan kita kepada ASEAN itu sudah baik. Jadi itulah harap menjawab soalan yang ditanyakan oleh saudara moderator. Terima kasih saudara Zozari Zakwan. Jadi sebenarnya situasi politik masa akan datang adalah bergantung kepada peranan ASEAN dan juga kematangan kita untuk mengendalikan konflik-konflik tersebut. Bukanlah sekadar kesannya di Malaysia, tapi kesannya keseluruhan ASEAN itu sendiri. Bagaimana kematangan dan juga kebersamaan yang kita bina. Jadi itulah sekira perkongsian daripada ketiga-tiga panel kita. Okay, sekarang ni kita buka untuk soalan daripada peserta-peserta lain yang mungkin
ada berminat untuk tanyakan soalan berkenaan dengan topik kita pada hari ini, boleh kemukakan di ruang chat ataupun boleh sendiri unmute mic dan tanyakan soalan. Sementara kita menunggu soalan, bolehlah untuk masing-masing peserta juga bersedia dengan kuis yang akan kita lancarkan sebentar nanti. Okay. Jadi, yang mana ada soalan tu boleh rangka soalan anda, boleh untuk fikirkan bagaimana soalan yang ingin anda berikan. Sementara yang lain tu boleh juga untuk lihat di ruangan chat. Kita telah pun lancarkan link untuk kuis selingan kita pada hari ini. Yang mana kuis ni akan juga berkisahkan tentang soal politik dunia jugalah. Jadi kita akan ada soalan-soalan MCQ saja, soalan objektif yang mana anda boleh jawab dan penuhi tuntutan kuis tersebut. Jadi sementara kita menunggu jika ada soalan yang akan datang, mungkin kita boleh lihat di ruangan chat. Baik, jadi secara keseluruhannya panel kita pada hari ini telah memberi kita gambaran yang jelas berkenaan dengan politik dunia dan bagaimana kesan dan juga impaknya kepada negara-negara ASEAN dari segi kematangan, dari segi bagaimana tindakan respon untuk kita menjadi negara berkecuali dan sebagainya. Jadi kalau ada yang muskil lagi berkenaan dengan penerangan-penerangan itu, mungkin boleh ajukan kepada mana-mana saja panel yang ingin anda ajukan. Mereka ini sentiasa terbuka untuk menjawab persoalan kita kerana memang kita telah sediakan slot ini untuk anda dapatkan maklumat, untuk anda dapatkan lebih penjelasan berkenaan dengan situasi politik dunia dan juga apa itu ASEAN sendiri, bagaimana ASEAN mengendalikan politik dan juga ekonomi. Jadi jangan lepaskan peluang, yang mana masih lagi ada kekeliruan, ada kemuskilan, boleh untuk terus tanyakan soalan. Baik, silakan. Saya ada soalan. Ni di luar konteks daripada perbincangan kita suara ASEAN saudara lah. Akbar dengar tak? Okey. Kita dengar kejap-kejap. Kita ada soalan. Boleh saya sambung? Sila. Okey. Apakah peranan, sebab ada ketiga-tiga panel kita pada hari ini, Brunei, Indonesia dan Malaysia. Kesemuanya negara-negara ni ada menjadi ahli dalam OIC kan. So apa peranan OIC dalam isu-isu berkenaan dengan ketidakseimbangan yang berlaku di negara Semenanjung Arab sana? Apakah diorang punya reaksi ataupun adakah hanya sekadar bersolidariti? Itu soalan saya. Terima kasih. Saudara nak ajukan kepada siapa? Siapa-siapa saja. Okey, saya buka dululah kalau ada yang volunteer nak menjawab soalan ini. Ataupun kita boleh mulakan, mungkin saudara Zozarik boleh kongsikan sikit pandangan. Ya, terima kasih saudara moderator dan juga soalan yang ditanyakan berkenaan dengan peranan Malaysia dalam OIC ataupun Persatuan Organisasi yang bersifat menggabungkan negara-negara Islam. Jadi seperti yang kita sedia maklum, ketegangan negara-negara Timur Tengah ataupun negara-negara Arab ini tidak berkesudahan dan situasi ini diburukkan lagi dengan Arab Spring, peristiwa Arab Spring, berlaku pergolakan di negara-negara Arab, contohnya Mesir, contohnya Syria, sebagainya pada ketika itu. Peralihan kuasa, masalah pergolakan, konflik pertelingkahan politik dalaman mereka dan sebagainya, menyebabkan saya boleh menyamakan situasi yang berlaku di Arab sana adalah lebih kurang sama, lebih mirip dengan situasi kita di ASEAN, iaitu kita tidak dapat menggunakan apa yang kita panggil sebagai persamaan-persamaan kita untuk menyatukan. Dan sebenarnya hakikatnya adalah kita negara-negara Islam yang tidak termasuk dalam golongan Timur Tengah ini, kita tidak boleh mencampuri urusan mereka dalam menyelesaikan terlebih dahulu
konflik yang berlaku di dalam kalangan mereka. Kerana seperti yang kita sedia maklum, apabila kita berbicara soal politik dunia, prinsip utama yang perlu negara-negara pegang adalah prinsip kedaulatan, iaitu kita tidak boleh mencampuri urusan dalaman negara-negara lain. Itu prinsip yang semua negara perlu pegang, tapi ialah dilanggar oleh beberapa negara yang gangster ataupun pembuli seperti Amerika Syarikat. Tapi saya melihat OIC ini, peranan negara-negara daripada Asia Tenggara ini tidak mampu untuk membantu mereka selagi mana mereka tidak menyelesaikan isu mereka secara dalaman. Dan juga Malaysia perlu kehadapan, Indonesia perlu kehadapan dan Brunei perlu kehadapan untuk menjadi satu suri teladan baru ataupun ketua baru. Apabila bercakap soal Islam, kita tidak lagi memandang negara-negara Arab, tapi mula memandang kepada negara-negara daripada Asia Tenggara. Kerana telah terbukti bahawa kita mempunyai model yang lebih baik dan lebih terbuka, dan juga kestabilan kita itu lebih baik berbanding dengan negara-negara Arab pada ketika ini. Tapi tidak menafikan seandainya negara Arab itu berjaya untuk disatukan kembali, ditambah pula dengan kekuatan negara-negara yang ada, negara-negara Islam di dalam Asia Tenggara ini, sudah pastilah kesatuan itu akan jadi sangat mantap dan dapat banyak isu yang kita selesaikan. Contohnya pertelingkahan Palestin dan juga Israel itu dapat kita ketengahkan isu itu dan mengambil tindakan yang lebih baik untuk menghadapi isu-isu ke depan, juga dari segi ekonomi dan sebagainya. Jadi itulah sedikit sebanyak saya kira pendapat peribadilah daripada saya. Baik, terima kasih saudara Zuzarif. Jadi sementara itu jangan lupa peserta-peserta untuk jawab kuis yang kita sediakan di ruangan chat. Boleh dapatkan link di situ. Dan sebenarnya saya ada terima lagi soalan. Mungkin kita boleh dapat sedikit penjelasan daripada saudara Hendrik Kurniawan. Jadi soalannya, beliau ingin tanyakan bagaimana jurang yang besar antara negara ASEAN dengan negara barat ini boleh untuk kita bangkit bersama dari segi politik, supaya negara ASEAN ini mempunyai politik yang sama taraf seperti negara-negara barat yang lain. Boleh silakan. Baik, terima kasih moderator atas pertanyaannya ya. Saya ingin mencoba menjawab. Sebenarnya kita negara ASEAN ini tidak jauh tertinggal ya, bahwa dengan negara kita ASEAN dengan juga negara-negara barat yang ada, bahwa kita juga sebenarnya mampu dalam hal perpolitikan. Artinya kita mampu bisa menyamai lah dengan negara-negara Eropa. Bahwa saya sedikit menyinggung tadi ya, sebelumnya Indonesia ini kan negara Islam ya, Islam terbanyak, artinya penduduk Islamnya mayoritas Islam, bahwa kita tidak ada hubungannya antara agama dan negara, antara Eropa dan juga ASEAN, itu sebenarnya suatu hal yang tidak bisa hanya pikiran kita saja. Artinya hanya paradigma kita masing-masing yang bahwa memandang remeh bahwa ASEAN itu selalu di bawahnya Eropa. Sebenarnya tidak seperti itu. Bahwa kalau teman-teman tahu, kalau saya coba mengutip pendapatnya Profesor Syekh Said Sanawi bahwa tidak ada negara Islam, bahwa adanya negara Islami seperti itu. Jadi sebenarnya kita mampu. Artinya saya tidak memandang bahwa politik itu yang baik itu negara Eropa, yang baik atau negara Indonesia. Bahwa sebenarnya tidak seperti itu. Jadi sebenarnya kita negara ASEAN, khususnya Indonesia, Malaysia, dan 10 negara ASEAN lainnya, sebenarnya kita mampu. Artinya bisa sejajar dengan politik-politik yang ada di Eropa. Seperti itu. Terima kasih. Atau mungkin bisa dipahami nggak? Soalnya saya pakai bahasa Indonesia nih, full. Nggak apa-apa ya? Boleh. Mungkin kalau kurang paham bisa kasih persoalan-persoalan lah yang lain. Baik. Tak apa ya? Terima kasih atas penjelasan saudara Hendrik. Dan seterusnya ada lagi soalan. Mungkin panel kita daripada Brunei, saudari Masawani, boleh jelaskan. Ada yang bertanya, mengapa konflik berkenaan Laut Cina Selatan ni masih lagi belum ada penyelesaian yang konkret oleh ASEAN? Silakan saudari. Okey, apabila kita bercakap tentang konflik Laut Cina Selatan, ianya bukan satu konflik yang sangat mudah bagi saya lah.
Sebab jika dilihat, sebenarnya Laut Cina Selatan ianya memainkan peranan yang penting dalam setiap negara ASEAN, contohnya Indonesia, Malaysia, Brunei, dan juga Laut Cina Selatan ianya merupakan satu port yang paling penting dalam perdagangan. Kerana China, mereka menggunakan 80% laluan untuk mengimport import ekspor lah, macam tu. Okey. Jadi jika sekiranya satu negeri contoh sebentar. Okey. Jika sekiranya satu negeri mereka memberi hak mereka terhadap Laut Cina Selatan kepada China sekiranya, ianya akan dapat menggugat keamanan negara tersebut kerana umum mengetahui masa kini juga di Laut Cina Selatan adanya pulau yang sudah dibentuk oleh China seperti pulau yang menempatkan militeri dan juga ada airport juga di sana untuk kegunaan mereka. Jadi sekiranya kalau ada negara yang sudah memberi hak mereka kepada China sepenuhnya terhadap Laut Cina Selatan, maka ianya dapat menggoncangkan keamanan negara mereka seperti yang saya katakan tadi. Jadi sebab itu sehingga sekarang konflik Laut Cina Selatan belum ada penyelesaian yang konkret. Sebab selain dari China, Amerika Syarikat juga menginginkan laluan di Laut Cina Selatan. Jadi bagi saya, kalau sekiranya China mereka mempunyai hak yang penuh terhadap Laut Cina Selatan, ianya akan dapat menyebabkan masalah baru yang timbul. Contohnya laluan untuk import ekspor tidak dapat digunakan dan sebagainya. Jadi pada pendapat saya, secara kesimpulannya, kenapa belum ada penyelesaian yang konkret adalah kerana masih banyak persengketaan di antara negara-negara yang terlibat. Dan walaupun sekiranya ada negara yang bersetuju untuk memberikan hak mereka, tapi ada juga negara yang tidak bersetuju. Contohnya Amerika Syarikat, mereka tidak bersetuju untuk China mendapatkan hak yang lebih besar terhadap Laut Cina Selatan. Jadi itulah jawapan saya, diharap dapat menjawab soalan yang telah diajukan tadi. Terima kasih. Baik, terima kasih Saudari Masawani. Harap menjawablah persoalan yang ditanya sebentar tadi. Dan kita ada lagi satu soalan, mana soalan ini ditujukan kepada setiap panel untuk mendengar pendapat masing-masing. Beliau bertanya, apakah aspek yang paling utama untuk dimajukan ataupun ditingkatkan oleh negara-negara ASEAN ini supaya dapat bersaing dengan negara yang berkuasa dan akhirnya kita dapat untuk menguasai politik global di masa akan datang. Jadi mungkin kita boleh mulakan dengan Saudara Zulzarif untuk kongsikan pendapat anda. Silakan. Terima kasih moderator. Jadi aspek apa yang paling penting untuk kita pastikan negara-negara ASEAN ini untuk membangun dengan baik? Jadi saya kira yang paling penting sudah pastilah aspek ekonominya lah. Kerana kalau seperti yang saya sebutkan sebentar tadi, kita terlalu sangat bergantung kepada negara-negara kuasa-kuasa besar yang lain dengan mengharapkan pelaburan mereka untuk datang melabur dalam negara kita. Dan kita tidak boleh berdiri sendiri seperti mana negara China mengamalkan dasar ekonomi tertutup tetapi boleh berdiri dengan sendiri. Jadi saya kira sudah tiba masanya yang pertama sekali untuk setiap negara memikirkan soal produksi ataupun penghasilan produk-produk sendiri bagi menawarkan kepada dunia satu produk yang boleh bersaing di peringkat antarabangsa. Dan sekiranya Malaysia mampu menghasilkan kereta, Indonesia mampu menghasilkan kereta, mungkin Brunei mempunyai produk mampu menghasilkan plastik, logam dan sebagainya. Dan kita mempunyai dan kita boleh mewujudkan satu sistem percukaian ataupun duty yang lebih baik antara negara-negara ASEAN. Hubungan import-ekspor yang lebih baik antara negara-negara ini. Maka kita akan mewujudkan satu ekosistem ekonomi ASEAN yang sangat baik
dan mengurangkan kebergantungan kita, dan akhirnya kita boleh mewujudkan pasaran baru yang boleh mana kita pasarkan produk-produk di peringkat ASEAN ini kepada negara-negara luar. Hanya dalam keadaan itulah, apabila kita tidak lagi bergantung kepada pelaburan-pelaburan lain, kita fokuskan kepada pembangunan negara masing-masing, barulah kita boleh berdiri tanpa mengharapkan bantuan ataupun kebergantungan terhadap negara-negara lain. Dan dengan cara itu saya percaya perkara-perkara yang lain, contohnya dari segi ekonomi, dari segi politik, sosial dan sebagainya akan turut membangun bersama dengan ekonomi. Itu jawapan saya. Baik, terima kasih Saudara Zulzarif. Jadi bagaimana pula dengan pandangan Saudara Hendrik Kurniawan berkenaan aspek yang perlu kita utamakan dalam negara ASEAN? Baik, terima kasih. Untuk aspek yang perlu kita pertahankan yaitu mengenai yang pertama adalah aspek ekonomi. Karena memang ekonomi ini, saya mengutip dari Kak Zulzarif ya, bahwa benar, ekonomi ini adalah sebuah jantungnya dari negara itu. Jadi kita, bahwa khususnya Indonesia sendiri, kita tidak mau bergantung dengan negara-negara maju yang lain. Artinya apa? Nantinya Indonesia akan mengalami bonus demografi pada tahun 2030 sampai 2050. Artinya bonus demografi masa-masa banyak pemuda yang masa produktif lebih banyak daripada masa yang lebih tidak produktif. Artinya kita menyikapi bagaimana bonus demografi itu bisa berjalan dengan baik. Artinya kita harus memanfaatkan sumber daya alam yang ada di negara kita masing-masing. Artinya kita tidak boleh bergantung kepada negara-negara yang lainnya. Artinya kita manfaatkan dulu ekonomi, agar ekonomi kita mampu berkembang dan bersaing dengan negara-negara besar lainnya. Nah, selain itu, aspek apa saja yang kita perlukan yaitu penegakan hukumnya. Artinya setiap negara pasti lemah di bagian penegakan hukumnya. Nah, di Indonesia sendiri kita mencoba bagaimana penegakan hukumnya itu harus ditegakkan seadil-adilnya. Artinya meskipun ekonominya baik, tanpa penegakan hukum yang baik itu mustahil untuk berdirinya sebuah negara yang baik. Nah, selain itu kita amankan aset negara yaitu pemuda atau belia. Karena pemuda itu adalah aset yang kita punya untuk keesokan harinya. Artinya pemuda kita harus dididik, harus dilatih mentalnya supaya nanti kedepannya mampu bersaing di kancah dunia internasional. Nah, karena pemuda ini adalah aset atau harapan semua bangsa dan nantinya akan meneruskan negara kita masing-masing untuk yang lebih baik. Khususnya saya percaya kepada seluruh negara ASEAN bahwa semua pemudanya nantinya akan mampu bersaing baik di skala ASEAN maupun skala internasional. Mungkin itu saja, Saudara Akbar. Terima kasih. Terima kasih Saudara Hendrik. Dan akhir sekali mungkin kita dengar sedikit pendapat berkenaan aspek utama negara ASEAN ini daripada wakil kita daripada Brunei, Saudari Masawani. Silakan. Okey, memandangkan Saudara Zulzarif dan juga Hendrik sudah menyentuh tentang ekonomi, saya ingin menyentuh tentang mindset warga negara ASEAN. Okey, jadi seperti yang kita ketahui, mindset seseorang itu memainkan peranan yang penting kerana mindset juga jika sekiranya kita mempunyai open mindset, kita akan dapat menerima banyak idea-idea yang baru dan juga cara untuk memajukan negara dengan lebih terbuka. Tapi disebabkan mindset yang tertutup bagi sesetengah individu, contohnya di Brunei, ada masih sesetengah masyarakat yang tidak dapat menerima mindset yang baru, contohnya tentang belia. Contoh, mereka berpendapat belia tidak patut untuk campur tangan dalam pembangunan negara. Tapi sebenarnya jika sekiranya kita membenarkan belia untuk membuat kontribusi ke arah pembangunan negara, saya pasti setiap negara ASEAN juga akan dapat mencapai matlamat mereka untuk berada di taraf yang sama seperti negara-negara luar, contoh Amerika Syarikat dan yang lain-lain. Kerana kenapa saya mengatakan mindset adalah benda yang paling penting, kerana jika sekiranya kita mula menerima sesuatu perkara tersebut, kita akan dapat memahami secara mendalam tentang perkara tersebut dan kita mahu mencuba
untuk mengaplikasikan idea tersebut dalam pembangunan negara kita. Jadi selain dari mindset yang saya katakan tadi, belia dari setiap negara ASEAN juga mempunyai peranan yang penting. Jika sekiranya belia hanya duduk diam dan tidak memberikan kontribusi terhadap pembangunan negara mereka sendiri, jadi sampai bila kita nak maju, like we will be backwards lah. Like macam contoh, kalau kita lihat pada masa ini di Amerika Syarikat, berbagai macam teknologi sudah diadakan. Tapi kalau kita lihat contoh macam di negara ASEAN yang lain masih belum dapat mencapai teknologi tersebut. Jadi di sinilah pentingnya peranan belia, kerana jika sekiranya mereka mengikuti hal-hal isu semasa, mereka akan dapat memahami tentang perkara tersebut dan kemudian mereka mahu belajar tentang perkara tersebut dan mereka akan mencari solusi masalah tersebut. Jadi itulah kepentingan belia juga dalam kemajuan negara ASEAN bagi saya. Itu adalah pendapat saya. Terima kasih. Baik, terima kasih saudari Mas Rauni. Jadi untuk soalan sebentar tadi itu, apa yang boleh kita simpulkan bahawa yang perlu kita bangkitkan ataupun tingkatkan adalah aspek ekonomi dan juga sokongan melalui mindset belia yang lebih terbuka, yang lebih jelas tentang masa hadapan. Saya kira harap menjawablah soalan tersebut. Dan saya kira itu soalan terakhir yang kita dapat daripada para peserta. Jadi sementara itu masih lagi kita boleh untuk menjawab kuis di link yang diberikan di ruang chat. Baik, jadi sedar tak sedar kita sebenarnya sudah pun hampir 2 jam kita berbincang berkenaan dengan isu politik dunia ini dan juga negara ASEAN. Jadi apa yang boleh kita dapat daripada perbincangan forum kita yang 2 jam ini, sebenarnya kita perlu akuilah memang setiap krisis politik dunia yang berlaku ataupun apa-apa saja tindakan berkenaan politik dunia ini memang mempengaruhi ataupun memberi kesan kepada negara ASEAN. Cuma kesan itu dapat ditanggung dengan baik ataupun dikendali dengan baik ataupun tidak. Tetapi daripada perbincangan tadi kita lihat bahawa sebenarnya kesan terhadap negara ASEAN ini mempengaruhi kesan kepada rakyat, politik dan juga mestilah melibatkan ekonomi juga. Tetapi kita perlu ada satu kebersamaan, perlu ada kematangan untuk mengendalikan kesan-kesan ini yang mana kebiasaannya negara ASEAN ini memberi reaksi dengan menjadi negara-negara berkecuali, memberikan tekanan dan solidariti terhadap sesuatu krisis politik dunia yang berlaku. Jadi apa yang boleh kita pertimbangkan untuk masa akan datang adalah kebersamaan kita dalam negara-negara ASEAN, negara-negara serumpun dan juga bagaimana kita tingkatkan politik juga ekonomi kita agar kesan-kesan terhadap politik dunia ini dapat kita kendalikan dan juga kita kawal keadaannya di negara-negara ASEAN. Maka itulah apa yang boleh kita rumus daripada perbincangan kita yang saya kira menjawablah apa tuntutan kita pada hari ini, iaitu kita nak tahu keadaan negara ASEAN apabila berlakunya krisis ataupun tindakan di situasi politik dunia. Jadi maka saya kira setakat ini sahaja kita punya perkongsian dan forum kita. Terima kasih kepada semua panel yang hadir, saudara Hendrik Gunawan daripada Indonesia, saudara Zozari Zakwan daripada Malaysia dan juga saudari Sawani Yusof daripada Brunei. Maka saya juga berterima kasih kepada semua penonton yang masih lagi setia bersama dengan kita untuk dengar sehingga dalam tempoh 2 jam ni. Saya harap anda dapat input-input yang berguna, anda boleh gunakan input-input ni di masa-masa akan datang. Jadi masa pada hari ini sudah pun mencuburi kita kerana kita sudah pun bersidang agak lama pada hari ini. Sebelum bersurai, saya ingin kongsikan sedikit pantun buat anda semua. Subur meranti di lingkar sakat, tubuh tinggi menggapai angkasa. Tubuh ASEAN menjulang muafakat, tawa dan duka dikecap rasa. Yang kedua pantun juga untuk anda, orang putih, orang Pakistan, terima kasih, syukran jazilan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita tutup majlis kita pada hari ini dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-As.
Baik, terima kasih kepada semua yang Amin. sudi hadir pada hari ini. Dan kita ambil gambar panel dahulu. Itu panel 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak nampak semua. Semua peserta yang dalam ni boleh buat kamera. Kenapa gelap? Cahaya ni. Aku dah macam cahaya ni. Besar. Pasang mic ni. Dah buka semua? 1, 2, 3. 3. Ada lagi yang buka? Boleh bagi saya bagi peluang lagi semua buka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aku nak buka je, sempat tak? Okey, terima kasih. Okay, terima kasih semua. Jadi kita akan jumpa pada slot yang akan datang untuk aktiviti kita yang seterusnya. Okey, terima kasih semua. Terima kasih Hendrik, Masawani. Terima kasih juga Terima untuk kasih semua panel. ya. Terima kasih pada pihak penganjur. Terima kasih ya.